Yo muzikarere dimonetu ona diumete orere dimonetu nane joki na kamere makendirika nimejomba na yenya etana twekio weite no ne wikendi chafua mela weite no ne wikendi mikone mingi okonana takwae tuinoka twikongo Wikendi nekira natire namoko karoga jaya tere kego zapan soka ketia taxi nake ma weite no ne wikendi chafua mela weite no ne wikendi mikon eto okonana takwae tuinoka twikongo. Hello, welcome again mwiroreri ndoka na tutorial ya tuinuke twikongo na DJ Fatso arwimbo roro guo kana ni rwimbo rwa mugithi thaka on the original recording kaige mekeire on the fret number 2 3 4 5 fret number 5 couple on the fret number 5 on the key of C. Progression yako ni C, F, C, G. Ene progression yako. Na najui on a previous session ni fuliza neti yule ungehota kunyita kodi ici. So I go just straight to the tutorial. Anyway, rwimbo rurambia na C. Kunyita C ugaikuka yo. So ne bass rabia bass ya C string number 5 down up down up bass down up wacha ukaora string number 1 edit 2 string number 2 edit 3 no string number 1 and 2 and string 2 and 3 2 and 3 on fret number 3 can you see so ne can you see no na ukahora C the same thing ukathia wa G bass na uguthaka bass down back to bass down back to bass down back to either kana ubaki thread audio version audio bass down bass ya G down kali kena C down bass C bass ya C abang string apa 5 mana so ni gua kin haude ino na rahora ya ito ukuhura atiriri ukuhura our string number 6 open string number 5 second fret string number 5 mana
to a song. Sorry. Yo mudekalele limonetu. Yuke inali radio. Bass down up. Sorry. Bass down. Bass down up down. Bass down up down. Sorry. Bass down. What is it? Up down, bass up down, sorry, bass up down, 6 up down, sorry. Okay, back to G. Naruchire egwisho kale jire uguthaka bass ndukura tu sting twakira tuguthio hora guthaka up ino ri ugathaka ino sone ugathaka string number 5 maita be na sone ugathaka string number 5, string number 6, string number 5, string number 5 apa? Open string number 5. C. Third. Yo mudekalele limonetu. Adiubete olele limonetu. Naguo niguo rukeinago. Thank you for watching. Subscribe. Support me for more videos. Zinakuwa man.